Witam, fajne synki i ciaciane frele. Słuchajcie, jak wiecie, albo nie wiecie, to ja wam powiem. Są rozmaite sorta smaków. Są smaki na gorzoła, są smaki na baba, na hopa. Są smaki nocne. Mamy prawie 11 po pierwszej w nocy. Nocne smaki to są takie smaki, że kiedy nie zjemy, to nie pójdziemy spać. Co ja mogę wam jako specjalista na te nocne smaki zaproponować? Ja proponuję klasyka kuchnie śląskiej, czyli tak zwaną klapsznita. No i sam przód rozbierzemy te miano. Etymologicznie zachowany jest całki recept, co my mamy robić. Klapsznita. Mamy dwa elementy. Klap i sznita. Sznita to jest kącek chleba. Ja już samą zawczasu narychtowane. Jedna sznita, druga sznita, trzecia sznita, czwarta sznita. Teraz skupimy się na tym pierwszym elemencie. Klap. Teraz najważniejsza czynność. Dejcie pozór, bo to jest moc ważne, co ja będę tu plikował. Bierzemy jedna sznita, druga sznita i robimy klap. No to jak już wiecie, najważniejsze, to teraz zajmiemy się nie mniej ważną rzeczą, czyli tak zwaną bajlaga, czyli to, co będziemy do tej klapsznity dawać. A to już podług każdego indywidualnych gustów. Ja na ta noc przyszykował tak. Sam salami paprykowe, mam kyjza, cheddar, masło, mix sałat, jajco. Prosto od krowy. Może być. Swojsko kyjza, prosto od kury, salama, pierona paprykowo. Testuję. Tak? Dej też. Wal się. Jeszcze jeden, bo każdy musi stestować. Nie, dobra będzie. Teraz ja zrobię taki jeden knif. Ło, a te masło na woda roztopione. No masło takie miało być? Co ty dupisz? Szmaruję z jednej strony. To jest moc ważne. Z jednej, nie z dwóch, nie z trzech. Ciepuje się na krótko chwila. Te sznitki masłem do dołu, co by się tak ino troszkę zbronociły. Teraz wbiją te jedno jajco. Troszkę soli, ale ino troszkę, bo od soli się w głowie troszkę korzeni. Badajcie, richtig fajne jak z Bobroska. Po kąsku nata, kąsek nata, salama, raz, dwa, 3, 4, zielonego, do fantazyje, jajco, zaś kyjza, zaś salama, zaś trochę zieleni i oto na wierzchu spłyntuję takim jednym flosterkiem. Próbuję tych sztoków sam nacić jeszcze więcej, ale to się potem będzie ciężko. Zadekuję tym. Ja. Po takiej klapsznicie mi się będą śniły takie głupoty, stana fajniście. Wykamany, werci się. Polecam się robić takie klapsznity. Życzę wam smacznego, dobrej nocy, bawcie się ludkowie, patrzcie tam jako.